Publisidat di sigaria òf alkohòl no ta konsientisá bo kontra e konsekuensianan ku e tipo di adikshon aki ta trese pa bo salud. Tampoko ta mustra bo ku un biaha bo tin'é, difísilmente bo por lag'é bai i ku te asta e adikshon aki por hiba bo te na morto. Awe den nos edishon spesial nos ta amplia mas riba un tópiko ku sigur no ta eksepshon pa nos komunidat, adikshon. Kua ta esun di bo? Ki aktividat ku ta ku bo no ta kapas di kontrolá i ku ta hiba bo na un kondukta ku ta perhudiká bo kalidat di bida ta algu ku ta ser definí komo adikshon. P'esei no ta solamente e konsumo di supstansianan manera droga, sigaria òf alkohòl ku ta algu adiktivo, pero ta hopi mas. En general bo por bisa ku un persona ta bira adikto ora e bira dependiente di un supstansia aheno na dje, un supstansia eksterno na dje, di tal forma ku su mente no ta funshoná bon mas. E ta pèrdè kontrol ariba su mes, ariba su pensamentu, ariba su aktonan. Anto eigentlik bo ta haya e ora ku e supstansia eksterno ei ta kontrol'é. Anto ora e no por kibra e kadena ei entre su persona i e supstansia di afoinan ku ta kontrol'é, bo ta bisa e persona ta adikto. Pero tin otro supstansianan i kosnan manera shopping. Shopping tambe por ta un, e por yega na un punto ku ta bira adikshon. Pa sierto hendenan pornografia tambe ta un kuestion ku por bira un adikshon. Sèks por bira un adikshon. Kasino, hungamento den kasino, wega i plaka por bira un adikshon. Asina tin hopi hopi forma di adikshon. Pero hopi biaha e adikshonnan aki no ta nosivo, ya, e no ta yega te na un punto asina. Awendia computer, Facebook, tur por yega na cierto momento na funciona como como un factor externo cu ta controla bo anto cu bo ta adicto na dje. Na Aruba tin un estimado di 27.000 hende cu ta haci uso di consumo di droga nocivo of ilegal, sin menciona alcohol, sigaria y hookah cu ta mesun dañino cu sigaria. Mester remarca cu esaki ta un averahe di personanan cu ta adicto y cu no tin solamente un habito. Den su mayoria marihuana, sigui pa cocaina y sigui pa crack cu base, cu ta e tres droganan cu a sali di e investigacion aki cu ta esunnan mas usa. Concientisacion di adiccion no ta solamente pa nos hobennan, Pero sin cu nos sa e porcentahe mas alto di personanan cu ta sufri di un adiccion ta personanan adulto. Bo lifestyle y bo conductanan repetitivo ta algo cu sigur ta di ehempel pa bo famia y personan cu ta rond di bo. Nos sa cu tin hopi hoben actualmente cu ta hopi ta hunga hopi video games, hopi Xbox, Playstation y nan ta keda oranan largo ta hunga tras di dje y cu nan no ta bebe awa, nan no ta tin comunicacion cu nan famianan y nan ta bira hopi depresivo despues di tempo. Esei ta un di e risikonan. Tambe dor ku nan no ta wòri pa bebe awa, pa pa kome, nan por bira malu. Des ora nan ya kaba bo ta na un bo ta na un fase ku bo ta adikto kaba na e na e video games i e no bo no tin kontrol mas di bo bida. Bo bida soshal ta bai atras pasobra tur kos ta e wega. Esei ta un. Nos tin e gambelmentu tambe ku ta hopi hopi e ta un problema hopi grandi kinan na Aruba. Nos kasinonan ta hopi yen di hende na lokal i e i e problema grandi ta ku Nan ta nan ta cobra y nan ta bay hunga casino y despues e placa ta caba, tin bia nan ta gana, tin bia no, y e problema ta ora e placa caba, kico e ora? Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Wenochi. Problemanan di adikshon sigur ta algo ku mester kapta nos atenshon i mester buska un solushon pa ku esaki. Adikshon no ta afektá solamente bo persona pero tambe bo famia, bo trabou, bo bida sosial i tambe bo salud. Pa mas ayudo profesional por tuma contacto cu Fundacion Anti Droga Arubano, esta fada, na 583 29 nuebe nuebe of 583 4501.